mas yang sombong dan ikan lele yang bijaksana. Di sebuah kolam yang jernih dan luas, hiduplah dua jenis ikan yang sangat berbeda sifatnya. Ikan mas yang bernama Kencana dan ikan lele yang bernama Lumban. Kencana si ikan mas adalah ikan yang paling cantik di kolam itu. Sisiknya berkilauan seperti emas murni di bawah sinar matahari. Karena kecantikannya, Kencana menjadi sangat sombong dan pemilih. Ia hanya mau berenang di permukaan, di antara bunga teratai yang indah, dan selalu menganggap rendah ikan-ikan lain, terutama Lumban. "Lihatlah dirimu, Lumban," ejek Kencana suatu pagi, berenang melintas dengan anggun. "Tubuhmu gelap, kumismu panjang menjuntai, dan kau selalu bersembunyi di dasar kolam yang berlumpur. Sungguh tidak pantas berada di kolam seindah ini." Lumban si ikan lele hanya diam. Ia memang tidak secantik Kencana. Ia menghabiskan hari-harinya di dasar kolam, di antara akar-akar pohon, mencari makanan dengan kumisnya yang sensitif. Meskipun diejek, Lumban adalah ikan yang rendah hati dan bijaksana. Ia tahu setiap ikan punya tempat dan perannya masing-masing. "Aku memang tidak berkilauan, Kencana," jawab Lumban dengan tenang, tanpa sedikit pun marah. "Tetapi di dasar sini, aku menjaga kebersihan kolam dan memastikan akar-akar tetap kuat menahan tanah. Lagi pula, di dasar sini lebih aman dari bahaya." Kencana hanya tertawa nyaring. "Bahaya apa? Kolam ini damai. Yang ada hanya keindahan dan makanan lezat yang dilemparkan manusia setiap hari. Kau hanya mencari alasan untuk menyembunyikan kejelekanmu." Ujian datang. Suatu sore, suasana kolam berubah. Seorang pemancing datang dan melemparkan umpannya. Kencana, yang terbiasa hidup di permukaan, melihat umpan yang tampak seperti makanan paling lezat yang pernah ada. Tanpa berpikir panjang, karena diselimuti kesombongan, ia mendekat dan langsung menyambarnya. "Aha! Makanan baru yang lezat," pikir Kencana gembira. Tiba-tiba, ia merasakan sakit dan tarikan yang sangat kuat. Kai tajam itu menusuk mulutnya. Kencana meronta panik, berteriak minta tolong. "Tolong! Tolong aku! Aku tersangkut!" Ikan-ikan kecil lainnya ketakutan dan bersembunyi. Kencana ditarik semakin mendekati permukaan, semakin dekat dengan bahaya yang selama ini ia anggap tidak ada. Mendengar jeritan Kencana, Lumban segera bergerak. Ia tahu, di dasar kolam ia bisa bergerak lebih cepat tanpa menarik perhatian. Dengan sekuat tenaga, ia berenang naik menuju tempat Kencana tersangkut. "Tahan, Kencana! Jangan panik," seru Lumban. Dengan cepat, Lumban menggunakan kumisnya yang kuat dan kasar serta tubuhnya yang gesit untuk menggerus tali pancing di dekat kait. Ia juga sempat menyenggol Kencana agar terlepas. Meskipun bukan pekerjaan mudah, dan Lumban hampir kelelahan, akhirnya, seret! Tali pancing itu putus. Kencana jatuh kembali ke kolam, terlepas dari bahaya maut. Ia bersembunyi di balik tumpukan batu, gemetar dan masih merasakan perih di mulutnya. Sebuah pelajaran. Beberapa saat kemudian, Lumban mendekatinya dengan hati-hati. "Kau aman, Kencana," kata Lumban lembut. Kencana menatap Lumban. Ia melihat tidak ada kesombongan, tidak ada ejekan, hanya ketulusan dan keberanian di mata ikan lele itu. Rasa malu dan sesal menyelimuti hatinya. "Lumban, maafkan aku," bisik Kencana, suaranya bergetar. "Aku telah sombong dan meremehkanmu. Kau mempertaruhkan nyawamu untukku. Kau benar, ada bahaya di permukaan,
dan keindahan tidak menjamin keselamatan. Lumban tersenyum tipis. Tidak apa-apa, Kencana. Yang penting kau sudah selamat. Ingat, kita semua punya tempat dan kekuatan masing-masing. Kita lebih kuat jika saling menghargai. Sejak hari itu, Kencana si ikan mas tidak lagi sombong. Ia masih berenang di permukaan, tetapi ia juga sering mengunjungi lumban di dasar kolam. Mereka menjadi sahabat baik. Kencana belajar untuk melihat nilai yang tersembunyi, bukan hanya yang terlihat di permukaan. Sementara lumban, sang penyelamat yang rendah hati, menjadi teladan kebijaksanaan bagi seluruh penghuni kolam.